Хыпар издательство ҫуртӗнче чӑвашла ҫырма юратакан ҫӗре яхӑн ҫамрӑк корреспондент пухӑнчӗ. Калем ӑстисем ача-пӑча хаҫат-журналӗпе туслӑ шкул ачисене чысларӗҫ, ӑсталӑх класӗсем ирттерчӗҫ. Ҫамрӑк хаҫатҫӑсен йышӗнче Чӑваш Енри тата кӳршӗллӗ Тутарстанри Ҫӗпрел районӗн хастарӗсем пулчӗҫ. Ӗҫлӗ уява Хыпар хаҫата никӗсленӗ Николай Никольский ҫуралнӑранпа 140 ҫул ҫитнине халалланӑ. Хыпар издательство ҫурчӗ паянхи кун ача-пӑчапа яш-кӗрӗм валли 3 кӑларӑм хатӗрлет. Тантӑш хаҫатпа Тетте тата Самант журналсем. Тантӑш эрнесерен тухса тӑрать. Кунта шкул ачисен пурнӑҫӗнчи заметкӑсем, сӑвӑ-юмах, усӑллӑ сӗнӳ-канаш пичетлеҫҫӗ. Хаҫата ҫырса тӑракансем слетра чи кӗтнӗ хӑнасем. Тантӑш, тантӑш, ҫеҫ ялан ырӑ ҫутӑ сӑнпала. Пурте пӗлетпӗр ӗнтӗ, вӑл Тантӑш хаҫат 1931 ҫултанпа тухса тӑрать. Кашни ҫулах лауреатсене паллӑ тӑватпӑр. Ытти ҫулсенче пӗрер лауреат пулнӑ пулсан, кӑҫал эпир ҫӗнӗлӗх кӗртрӗмӗр, 3 лауреат палӑртатпӑр. Наци кадрӗсемпе ыйту вӑрттӑнлӑх мар, питӗ ҫивӗч ыйту тӑрать. Ҫавӑнпа та эпир вӗсене пӗчӗкренех хатӗрлемесен малашне ку ыйту тата ҫивӗчленме пултарать. Уявра хаҫат-журналпа тачӑ ҫыхӑну тытакан ачасене тӗрлӗ викторинӑсемпе симӗс тавралӑх сӑнӳкерчӗк конкурсӗн ҫӗнтерӳҫисене чысларӗҫ. Ульяна Андреева 5-мӗш класра ҫеҫ вӗренет. Шкулӗпе те хаҫата ҫырассипе ӑна ҫитекенни ҫук. Эпӗ Тантӑш хаҫата ҫырма юрататӑп. Час-часах хамӑн шкул пурнӑҫӗнчен ҫыратӑп. Пӗррехинче эпӗ хӗрача ҫинчен, пирӗн класри хӗрача ҫинчен статья ҫыртӑм. Ун ҫуралнӑ кун пулнӑ. Эпир ӑна тӗрлӗ парнесем парнелерӗмӗр. Мана ку уяв питӗ килӗшрӗ. Пӗрремӗш хут слет 2014 ҫулта иртнӗ. Ун тымарӗ вара ӗлӗкренех пырать. Хальхинче пулас калем ӑстисене пичет кӑларӑмӗсен аталанӑвӗпе, информаци тӗсӗсен уйрӑмлӑхӗпе, сӑнӳкерчӗксен пӗлтерӗшӗпе паллаштарчӗҫ. Ача-пӑча кӑларӑмӗсен пуласлӑхӗ пур, шанса тӑраҫҫӗ журналистсем. Интернет ресурсӗсем ытларах вӑй илсе пыни май хаҫатсене интересленекенсем сахалрах теме пулать, анчах та ку тӗрӗсех те мар пуль. Ачасем интересленеҫҫӗ, паянхи кун та журналистикӑна вӗренме каяс, хаҫат ӗҫӗпе ӗҫлес текенсем нумай пур вӗсем. Слет ирттерес йӑлана тавӑрса малашне ачасене ҫакнашкал пултарулӑх лаҫҫине час-часах пухма шутлаҫҫӗ хаҫатра ӗҫлекенсем. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Юрий Марков.